rhodfa goed yma, sydd tua milltir tu allan I dref Llambed Pont Steffan yng Ngheredigion, yn arwain at adfeilion Plasty Ffynnonbedr. Yn ôl yn y blwyddyn 1755, roedd y plas yma yn gartref I gymeriad hynod a lliwgar iawn o'r enw Syr Herbert Lloyd. Nes am flwyddyn ôl i'r cyfnod, I glywed un hanesyn sy'n dangos yn glir sut fath o gymeriad oedd Syr Herbert Lloyd. Mae bywyd yn braf, ydy wir, plas crand a'r holl dir mae gyd yn berchen I fi. Y cyfan heb law am un, Cai Herbert. Be ti'n feddwl fy nyw? Wel, y Cai na ar fyna. Sion Philip sydd yn ferchen y Cai, a bwthyn hefyd. Sion Philip! Sion Philip! Fydd e ddim yn berchen dim un can na bwthyn pam gai fy ffordd. Da, Sion Philip, a siwt mae pethau gyda chi? Mari, dyn yma. O, da iawn, Syr. I ddweud y gwir, arbennig. Bwthyn cyffyrddus ar bwys y teifi, gwraig hyfryd, cai bach I farmo. Dim angen, dim arall arno ni. Os e, Mari? Ti'n iawn, Sion. Ni'n hapus dros ben. Mae pobl mewn sefyllfa llawer gwell na ni. Gwneud y gorau sy'n rhaid yn dyfeser. Ond Sion, fydde ti llawer mwy hapus os fydde digon arian gyda te. Sa'n deall chi, Syr? Rwy am I ti werthu'r Cai a'r bwthyn I fi, Sion. Gwerthu? Ond mae teulu Sion wedi byw fan hyn erioed. Mae'n ddrwg iawn gen I, Syr, ond does dim diddordeb gyda fi I werthu rhywbeth sydd wedi bod yn y teulu ers amser mor hir. Dim diddordeb, dim diddordeb. Cawn ni weld ym hynny, Sion Philip, cawn ni weld. Ti ddim wedi clywed diwedd o'n, Sion Philip. Paid y poeni, Mari, bydd popeth yn iawn. Gei di weld. Iawn, Sion. Mae da fi gynllun. Beth yw e, Syr? Paid ti poeni fi fydd berchen y Cai a'r tipyn bwthyn ac unir. Creti fi. Ceffyl, gloi! Roedd Syr Herbert Lloyd yn benderfynol o gael ei afel ar Gai a bwthyn Sion Philip. Ei gynllun ofnadwy oedd cyhuddo Sion Philip o ddwyn ei Hwrdd Du. Yn gyntaf, lledodd Herbert Lloyd stori o amgylch Llambed bod ei Hwrdd Du wedi diflannu. Bu chwilio mawr yn y caeau a'r cloddiau am yr Hwrdd Du yma, ond nid oedd sôn amdano. Yn hwyr un noson, pan oedd hi'n tywyllu, danfonodd Herbert Lloyd 2 o weision I fwthyn Sion Philip er mwyn rhoi'r Hwrdd Du I lawr y simenê fawr ac I mewn i'r tŷ. Beth sy'n ymlaen ma? Beth yw sŵn na? Mae Hwrdd yn y tŷ. Hwrdd Herbert Lloyd yw na, ac gloi mas o fe trwy'r drws. Beth sy'n mynd man fan hyn? Yr Hwrdd Du, chi sydd wedi ei ddwyne. Mae hyn yn ddifrifol iawn. Ydy wir, mae 2 adfeilion yn drosig ofnadwy. Arrestiwch e, Constable. Rwy'n arresto ti, Sion Philip, am ddwyn Hwrdd Du. Na, Constable, cynllun yw hwn. Nes i'n yn byd o'i le, rhaid I chi gredu fi. Mae o'n ddeuog. Digon o'r dwlu yma. Arrestiwch e. Mae'n rhy hwyr I ymddiheurio nawr. Dewi gyda ni, Sion Philip. Ddeuog!
Wedi ei chwipio, gorfodwyd Sion Philip druan I gerdded y holl ffordd I Aberteifi, sydd taith o rhyw 30 milltir, mewn tywydd oer a rhewllyd iawn. Taflodd Sion a oedd yn ddieog I garchiad tywyll yn Aberteifi, I aros am yr achos llys. Nid oedd Sion druan wedi gwneud dim o'i le, heblaw perchyn cau a bwthyn, a oedd yn agos I blas crand Syr Herbert Lloyd, sef Plasty Ffynnonbedr. Order, order! You have been found guilty of a very serious crime. That is the stealing of sheep. What have you to say for yourself, Sion Philip? Me not guilty. Sion Philip, I sentence you to death. Death. Death by hanging. Beth ddigwyddodd I gael Sion Philip? Wel do, fe gafodd Syr Herbert Lloyd greulon ei grafangau ar y cae am ychydig flynyddoedd beth bynnag. Diwedd trist iawn sydd i'r stori yma, yn ystod mis Ebrill 1763, cafodd Sion Philip a oedd yn 47 oed ei grogi yma ym Mantgywaren sydd ger Aberteifi. Ar Awst yr 1769, bu farw'r dyn creulon, llygredig a gwaradwyddus yma o'r enw Syr Herbert Lloyd. Nid oedd hiraeth ar ôl Syr Herbert Lloyd yn ardal Llambed.